Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir teknik analiz videosuyla tekrardan karşınızdayım. Cuma günü paylaşmış olduğum son analizden sonra gelen yorumlar bayağı iyiydi. Hocam 24 saat geçmeden söylediğiniz sayılar gelmeye başladı gibi yorumlar aldım. Çok teşekkürler öncelikle hepinize. Şimdi arkadaşlar çarşamba günleri canlı yayın planlıyorum. Her çarşamba düzenli bir şekilde canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Sizler için de eğer ki çarşamba günü uygunsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu videoda arkadaşlar derinlemesine bir analiz yapacağız ve haftalık olarak inceleyerek tekrardan 4 saatliğe geleceğiz. Çünkü yeni bir haftalık mum kapanıyor. Fiyatlar bize neler söylüyor? Kısa vadede korkmalı mıyız? Uzun vadede neler yapmalıyız gibi soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Elliott Wave'in de bize vermiş olduğu bu stratejik zenginlikle beraber de kaliteli analizler çıkartmaya çalışıyorum. Elliott Wave öğrenmeye çalışan arkadaşların olduğunu da farkına vardım. Yorumlarda belirttiler bunları ve ben de biraz daha sayımlarımı sizlere göstererek Elite Wave saymaya çalışan arkadaşlara da bir nebze olsun örnek olabilecek analizleri göstermeye çalışacağım diyerek Bitcoin'de uzun vadede şu an için analize geçiyorum arkadaşlar. Şimdi haftalık bazda baktığımız zaman Bitcoin'de arkadaşlar devamlı konuştuğumuz bir yön vardı. O da ana yapısı olan trend budur arkadaşlar. Bitcoin buradan herhangi bir şekilde bu trendin orta veya alt bandını kırmadığı sürece böyle muhteşem kötü senaryolar gelmeyecektir diye düşünmekteyim. Ve şu an aslında fiyatımız pozitif bir şekilde hareket ediyor. Burada bir düşüş söz konusuydu. Kısa zamanda bizim 80 binlere kadar, yani buradaki 382 bölgesine kadar geri çekilmelerini biz doğal görmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Bakın 382, 80.900'ler bizim için normal bir düşüş potansiyeli olabilecek yerler. Bu Elite Wave'e göre de sağlıklıdır arkadaşlar. Fiyat belli bir düzeltmeler yaparak tekrardan yoluna devam etmesi daha da ilerleyeceği anlamına gelir. O yüzden şu an için 236 bölgesi, yani 91.200 bölümleri kırılmadığı için şu an fiyatta daha bir sert satışın gelmediğini söyleyebilirim. O geçen günkü satış aslında bir sert değildi. %61-65 arasındaki dominansın görünmesinden dolayı da altcoin'ler büyük bir şekilde çakıldı. Bunu da gayet söyledik arkadaşlar. Yani buradaki yapmış olduğum analizleri de takip ediyorsunuz uzun süredir. Fiyatlarda bir düşüşün geleceğinden de bahsetmiştik. Ama şu an altcoin yatırımcıları hocam ne olur? Hocam o çıkar mı? Bu çıkar mı? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, size bunları vaat edenlere bunu sormanız gerekiyor. Hani size XRP 50 dolar olacak diyenler, işte ne bileyim AVAX 500 dolar olacak diyenler, size bu tarz bir şekilde hype yaptırmaya çalışıp sizi FOMO'lamaya çalışan kişiler, Trump coin 1000 dolar olacak gibi hikaye satanlar arkadaşlar. Bunlara aslında sormanız gereken sorular onlar. Yani hocam bu tarz şeyler söyleniyor da şu an niye böyle bir şey yok diye aslında onlara sorsanız şu an onlar da ya ben de tersteyim. İşte Amerika'dan böyle bir haber geldi. Sizlerle beraber ben de yamuldum. Ne yapayım? Piyasayı biz etkileyemiyoruz arkadaşlar tarzında şeyler söyleyecek. Arkadaşlar benim de burada analizlerimde haber yok, indikatör yok, herhangi bir şey yok. Sadece salt teknik analiz yapmaya çalışıyorum. Tutarlının da siz farkındasınız diye düşünmekteyim. Bitcoin'de bu bölümlerden herhangi bir şekilde çok sert bir satışın daha gelmediğinden bahsediyorum. Hatta bakın bu kanala değdiği yerlerde de Bitcoin'de bir yükseliş tekrardan söz konusu oluyor. Daha yakın bir şekilde incelersek eğer, bakın geliyor fiyat burada 88 binleri üst banttan deniyor, 110 binlere gidiyor. Tekrardan geliyor 91 binleri deniyor, tekrardan yukarıya çıkıyor. Ama bu yönde aslında daha sert bir satış baskısı gelmedi. Şimdi biz haftalık bazda Bitcoin'e baktığımızda öncelikle price action açısından söyleyebilirim ki bu bölümlerde fiyat haftalık bazda 104.460 doların üstünde bir kapanış yapmadı. Bu bizim için negatif arkadaşlar. Piyasada bunları düşünmeden hareket eden kişiler sıkıntı yaşarlar ama bazı insanlar için de bir fırsat. Yani Bitcoin'in şurada çok hızlı bir şekilde sıçramasına, buralarda korkup alamayan kişilere de bu düzeltme bir can suyu olacaktır arkadaşlar. Ve buradaki düzeltmelerde de insanlar çok düşmüş olan AVAX, XRP birçok coin'e tekrardan girmeye çalışacaklardır. Bu momentum bize bunu göstermekte arkadaşlar. Çok sert ve yükseliş olan bu momentumda hala dominans yüksek olduğu için altlar ezilmeye devam edecek ve altcoin yatırımcısı şu an için bence yüksek şekilde tepeler hedeflemeden önce
nerelerden doğru ve nasıl bir şekilde strateji yapabileceğini oturup düşünmesi gerekir. Elliott Wave ile de şimdi gelin bir bakalım 4 saatlikte nasıl bir analiz yapmıştık. Onları bir konuşalım. Şimdi bizim öncelikle buradaki çizmiş olduğumuz satış yeri burasıydı ve normal alım yeri yapabileceğimiz yerlerde 94-93 bantlarıydı. Buradaki 95'ten 100 binlere bir sıçrar sözüm vardı. 99-100 binlere kadar bir yükseliş gelebilir. O da geldi arkadaşlar. Videoyu yayınladıktan bir gün sonra geldi. Şimdi Elliott Wave ile bakmış olduğumuz analiz burada arkadaşlar. Buradaki bir düşüş ABC düzeltmesinden, turuncu ABC düzeltmesinden bahsediyorum. Akabinden demiş olduğumuz yer neresiydi? B bölümünün 94-93 bandından tepki alması gerektiği ve akabinden Bitcoin'den bir rahatlatıcı yükseliş gelecektir. Bunun boyutunu hesaplayacağız arkadaşlar. Bu 103 binlere kadar, 102 binlere kadar gidebilir. Kısa da kalabilir. 101 bin, 99 binlerde de kalabilir. Bunu sonra hesaplayacağız. Önemli olan B noktasındaki tepkinin bize getireceği momentum. Buradan nasıl bir sıçrayış yaşayacağız? Volatil mi yoksa daha sığ, hacimsiz bir mumlarla mı yükseliş başlayacak? Bunları görmemiz gerekiyor. Dedikten sonra arkadaşlar ana yönümüzün hala değişmediğini, hafta sonu itibariyle de fiyatlarda bu bölümleri 94.500-93.000 bandının bu bölümlerin tekrardan denenme olasılığının olduğunu ve buranın tahmini olarak da son bölge olduğunu düşünmekteyim. Gelin şimdi kısaca bir ona bakalım. Akabinden XRP'ye geçeceğim arkadaşlar. Buna da saatlik bazda bakıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki corrector düzeltme dediğimiz düşüşün ve çıkışın hemen hemen aynı boylarda olduğu bir bölüm var. Şimdi şuradaki düşüşün üçlü bir yapıyla geldiğini, akabinden buradaki çıkışın üçlü bir çıkışla gerçekleştiğini, Elliott Wave çalışan arkadaşlara da şunu söyleyebilirim. Bu üçlü çıkışı corrector düzeltme dediğim buradaki aynı yapıyla beraber iniş çıkışların gerçekleşmesinden dolayı burayı tek bir dalga olarak alıyorum. Ve buradaki çıkışı üçlüyü, buradaki üçlü ve buradaki üçlüyle beraber buraya A dalgası diyorum ana yapıda. Buraya B dalgası diyorum arkadaşlar. Şu an bir üçlü çıkış, şu an üçlü bir düşüş, akabinden üçlü bir çıkış ve yeni bir üçlü düşüşle de C'nin sonlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani son bir satış baskısı gelirse bu piyasada nasıl bir hacimle geldiğine bakacağız. Akabinden bu bölümlerdeki redlerin, sert satışların nereye kadar geleceğini tahmin edeceğiz ve potansiyel olarak da 94-93 bin bantlarını düşünüyorum. Buralardan fiyatta bir sıçrama bekliyorum. Bu bölümü gerçekleştirirse eğer Bitcoin bizim için bir sıkıntısı yok. Bakın C dalgasının neresindeyiz? Görüyor musunuz? Şu an bir C dalgasının satışının ilk bölümündeyiz. Hafif bir çıkış ve red yedikten sonra fiyat 94, 93, 92 bu bölümlere kadar sert bir şekilde son mumunu atacağını düşünmekteyim. Bu da yeni haftalık mumun muhtemelen açılışındaki hızlı bir dumpla başlayacaktır. Hafta içinde de yükselişlerin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelin XRP'ye bir bakalım arkadaşlar. Haftalık bazda XRP bizim için şu an buradaki ana yükseliş trendinin nereler olduğunu, nerelerde potansiyel yüksek hedefler, haftalık bazda nereler beklenebileceğine bir bakalım. Şimdi bakın, buradaki bir yükseliş trendinin orta bandı bizim için çok önemli. Yani bu bölümlerde fiyatın tepki alması muhtemel. Şimdi akabinden de fiyat sıçrarsa eğer ki yükseliş de bekliyorum XRP'de, onun da bu bölümlere kadar gelmesi potansiyel. Bunun üstüne çıkar mı hocam? 50 dolarlar, 100 dolarlar gelir mi? Roketçilere sormanızı tavsiye ederim. Şu an için söyleyebileceğim hareket alanı bu. Orta bandı kırarsa XRP çok sert bir satış yer arkadaşlar. Yani 1 doların altına kadar geri çekilebilir. Ama bakın orta banttan yüklü bir hacimle nasıl fiyat kendisini toplamaya çalışıyor. XRP çok güçlü arkadaşlar. Bu gücünden dolayı da büyük satışlar aslında alıcı olarak insanların düşünmesine sebep oluyor ve deli gibi alıyorlar bunları. XRP'de muhtemelen güzel hareketler görmeye devam edeceğimizi düşünmekteyim. Bu konsolide süreci, satış süreci geçecektir arkadaşlar. Fiyatın tekrardan momentum kazanıp Bitcoin ile beraber yukarıya doğru endeksleneceğini düşünüyorum. XRP'de şimdi gelin günlük bazda neler söylüyor bize XRP, buna bir bakalım. Şu bölümleri tekrardan siliyorum arkadaşlar. Günlük bazda XRP'de bir satış gerçekleşti çok sert ama bakın alıcılı olarak kapandı. İnsanlar XRP'ye daldı resmen. 1.70 mi ben alırım, 1.60 mı alırım, 2 mi alırım, 2.10 mu alırım.
Yani bunu alıp 2.70'e kadar tekrardan 2.80'lere getirdiler arkadaşlar. Yani bu gerçekten güçlü bir alım. Yani bu kadar alıcı varken de markette bunların biraz daha korkutulup sirkelenmesi doğaldır. O yüzden fiyatın 2-2.10 bandına kadar düşmesi de benim için çok ideal. Bu bölümlere gelirse özellikle de şu bölüm benim için çok önemli. Ben bu bölümlerden yani 1.99-2.15 aralığından da XRP'ye yüklü alımlar yapmayı düşünüyorum. Bu bölümler gerçekten önemli. Bitcoin ile beraber belli bir düşüş yaşayacaktır ama bu daha sert düşmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü XRP güçlü. Bitcoin kadar güçlü duruyor şu an. Ve buradaki analizle de şunu söyleyebilirim. Biz geçen günde burada son videomda, cuma günkü videomda da söylediğim gibi 2.25-2.30 bandından 2.50-2.60'ları hedefleyeceğimi söylemiştim. Ve arkadaşlar buradan da yaklaşık olarak %11'lik bir yükselişi tahmin ettik. Akabinden de tekrardan bir satış gelmesi gerektiğini söylemiştim. Asıl yapımız şu. Ana yapıda biz şu bölümde bir konsolide bekliyorduk. Bu sert hareketin olduğu günden sonra söylediğimiz şey şu bölümde fiyatın aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı hareketlerle kendisini konsolide etmesi gerekiyordu. Bu konsolidasyon sürecini de bitirip korku ve açgözlülük endeksini takip edebilirsiniz. Oradaki korku senaryolarının çok fazla gerçekleştiği dönemlerde yani 10 ila 20 bandına kadar da gerilediği dönemlerde artık markete alıcılar gelir arkadaşlar. Markette düşüşlerden sonra ne zaman yükseliş geleceğini, yükselişlerden sonra da ne zaman düşüş geleceğini konuşmak her zaman için iyidir. Bu yükseliş geldi ama ne zaman düşer? Bu düşüş geldi ama ne zaman yükselir? Hani bunların hepsini iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Ben de burada bunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben buradaki bu çıkıştan sonra fiyatın tekrardan şöyle bir üçlü gerçekleştirdiğini, akabinden yeni bir üçlüsüyle bunun da son bulacağını düşünüyorum ve sonra yeniden yükselişine başlayacağını düşünmekteyim arkadaşlar. XRP özelinde şu an bir kanal çizebilirsek eğer düşen trendle alakalı takip edilmesi gereken Elliott Wave sayamayacağınızı düşündüğüm için sizlere daha basit bir şekilde tutarlı çalışabilen bir kanal stratejisinden bahsediyorum. Bu kanalı takip etmekte fayda var arkadaşlar. Kanalın şöyle bir yükselen trendi var burada bakın 26'da 2.26'dan başlayıp 2.40'lara kadar yükselen bir trend var. Bu trendin de kırılımıyla beraber fiyatta satışlar geliyor bakın. İlk hedefimiz 2.30'lar ve bu 2.30'ların kırılımıyla beraber de kanal alt band olan 2.14, 2.15'ler bizim için lokal olarak dip diyebileceğim yerler. Buralardan alımlar yaparım. İnsanlar da buradaki süreçte psikolojik olarak arkadaşlar yaşayacakları şey şu. XRP'ye küsecekler. XRP yükselmiyor. %10, %20 artan o günlük XRP nerede? Artık fiyat düşmeye başladı ve hiç de yükselmiyor diye inancının kırıldığı, depresyon yaşadığı bu dönemde de XRP'nin tekrardan potansiyel olarak yükselmesini bekliyorum. Şimdi kısaca arkadaşlar bu kanalın bizlere neler gösterdiğini tekrardan göstereceğim. Bakın bu bölümde üçlü bir hareketin bitişiyle fiyattan tekrardan bir atak bekliyorum. Bu atakla devamlı bunu yükselteceği anlamına gelmez. Akabinden tekrar bir düşüş bekliyorum arkadaşlar. Yani bu bölümde biz ciddi bir akümülasyon yaşayacağız. Şubat ayı içinde belli ataklar gelecektir ama bu haftalık bazda çok sert olmayacağını düşünüyorum. Ve buradaki sayımların da bitmesi muhtemelen şu bölümleri bulacak. Eğer ki orta band bunu güçlü bir şekilde tutarsa 2.30'lar yani çok dar bir aralık aslında bakarsanız. Söylediğim yerler %10'u geçmiyor arkadaşlar. %5, %8 aralığında bir hedef var. Ve buralarda konsolide sürecini geçirdikten sonra pump'ı yaşarsak biz eğer daha ileriki günler içinde doğru şeyler konuşmaya çalışacağız. Analizimizi yeni hareketleri gördükçe senaryolarımızı, Elliott Wave senaryolarımızı da buna göre adapte ederek yeni yönleri bulmaya çalışacağız arkadaşlar diyorum. Ve şimdi benden çok istenen yorumlarda da olan Pepe'ye geçiyorum arkadaşlar. Pepe'de de çok kısa bir şekilde sizlere şundan bahsedebilirim. Bir haftalık bakalım Pepe'ye öncelikle. Bize ne söylüyor? Arkadaşlar bakın benim bu Pepe'de kanalımda ilk videolarımda da yapmış olduğum bir analiz var. Ve ben bu analizde de şu bölümlerden short'un geleceğini net bir şekilde çok keskin bir sayıyla da söyledikten sonra short'u bu şekilde alabildik. Yani bu bölümlerde ben 12'lere kadar fiyatı tutabildim. Sonra zaten kapatmıştım ve Pepe'de ondan sonra hiçbir analiz yapmadım bu kanalda. Ama gelen tepkiler üzerine hocam bize bir Pepe bak,
Pepe'de çok fazla kişi var. Türkiye'de bu coin'de önemli dedikleri için de yani sizden gelen background'larla beraber de ben coin'leri düzenlemeye çalışıyorum. Topluluk grubunda arkadaşlar analizler için seçeceğim coin'lerin anketini yapıyorum. Oralarda da yorum yazabilirsiniz ve oraya da anketlere katılabilirsiniz. Yani istediğiniz çoğunluğu bulduğumuz coin'leri videolarda ana coin'ler olarak işleyeceğim ve siz de buradaki coin'lerin seçiminde bana yardımcı olabilirsiniz. Yani yüklü olarak piyasada ilk major coin'leri çalışmaya çalışıyorum. Ama sizler de kendi elinizdeki yoğunluktaki olan coin'leri bana belirtirseniz topluluk grubundan ben de sizlere bu şekilde dönüşler sağlayacağım. Yorumlarda hepinize tek tek dönüşler sağlıyorum arkadaşlar. Saygı çerçevesindeki eleştirilerinizi de kesinlikle kabul ediyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gayet hepsi tekniksel bir yorumdur. Herkesin bakış açısı farklı olabilir ama tutarlı analizleriniz varsa da yaptığınız eleştirinin karşısında bana analiz atarsanız da sevinirim. Şimdi bunu dedikten sonra Pepe'de haftalık olarak bu düşüşün bakın kanalın alt bandını kırdığını görüyorsunuz ve gerçekten bu kötü. Bu kötü ama şu da çok önemli bir yeri var. Bakın burası şuradaki doji haftalık jilet gibi çalışabilecek bir yer diye düşünmekteyim. Bu bölüm 0.63 ile 0.77 aralığı. Bu bölümde Pepe için önemli. Ve şimdi gelin buradan kısaca bir günlüğe geçelim. Günlük bazda ne görüyoruz? Günlük bazda arkadaşlar buradaki satışın çok ciddi bir şekilde derinleştiğini görüyorum. Burada aslında düşüşlerde şöyle bir üçlü yapı var. Buradaki düzeltmenin çıkışıyla beraber de bir üçlü yapı gelecektir. Yani Pepe'deki düşüncem bu kanalın üst bandının tekrardan bu bölümlere geldikten sonra denenmesi. Ve bu bölümlerden size de bunun da sayısını yazayım. Sonra buradan şaşırmayalım arkadaşlar. Şöyle bir net bir şekilde sayılarımız burada dursun. Ve buradaki analizle beraber de ben bu bölümlerin Pepe'de destek olacağını, bu bölümlerden belli bir çıkış yaşayacağımızı düşünüyorum. Bunun yükselişi yaklaşık olarak %25-30 bandında bir kar marjı vardır. Ama öncelikle ben buradan tepkinin nasıl çıkacağına bakıyorum. Benim işlem aldığım yerleri merak ediyorsanız arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Ben ilk olarak analizlerimde buralarda çok küçük bir miktarla işlem alırım ve buradaki karı aldıktan sonra asıl düzeltmesinden sonraki yüklü işlemi ben buradan alırım arkadaşlar. Yani bunun da oranı şudur. Burada 100 liram varsa örneğin burada 20 liralık alım yaparım. Karımı buradan alır çıkarım. Buraya geldiği zaman da buradan 60 liralık alım yaparak ben bu fiyatın bu bölümündeki karını beklerim arkadaşlar. Düşen fiyata direkt kafa göz dalmak, iyi bir teknik analiziniz yoksa hiçbir şekilde doğru bir şey değildir. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim arkadaşlar diyorum. Ve şimdi AVAX'a geçiyorum arkadaşlar. 24-25 dolarların bizim için ta 38-39'lardayken hatta 45'lerdeyken hedef olduğunu, biz bu bölümlere kadar düşüşün doğal olabileceğinden bahsettik. Kanalın kırılma ihtimalinin devamlı düşük olduğundan bahsettik. Çünkü Bitcoin'de 106.074 dolar geçilemedi günlük bazda ve dominansta bir yükseliş senaryosu vardı. Bunlarla beraber de 24-25 dolarlara kadar geldik. Ama burası bizim için bir destek bölgesi aynı zamanda. Fiyatta belli bir konsolide gerçekleştiği zaman AVAX için de bu bölümler bizim için güzel alıcılı yerler. Şimdi gelin 4 saatliğe bakalım arkadaşlar. 4 saatlikte bizim söylemiş olduğumuz şey şuydu. Biz buraya kadar bir düşüş bekledik. Buradaki yapmış olduğum analizin oku hala duruyor burada. Burada bir düşüş, akabinden bir yükseliş geleceğini söylemiştim. Bakın oradaki yapı da böyle durmakta ve buradan da bir düzeltme geldikten sonra bu şekilde bir düzeltmeyi yaptıktan sonra fiyatta bir yükseliş geleceğini düşünmekteyim. Nereye kadar? Tabii ki de orta banda kadar. Ortalama olarak 27, 28, 26 yani o bölgeye kadar. Şöyle çizeyim bunu ben size buraya sayı olarak kalsın. Bu bölümlere kadar sert bir şekilde AVAX'ın çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ama buradaki yükseliş bizi 50 dolar 60 dolar hedeflerine değil daha hacimsiz bir yere iteceğini düşünüyorum. Bu bölümlerden tekrardan buralara gelip fiyatın kendini yeni bir konsolide, hacimsiz bir konsolideye devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve buralardan muhtemelen bir short deneyeceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlara bir teşekkürler yazarsanız benim için gerçekten büyük motivasyon ve destek sağlamış olursunuz.
Kendinize çok iyi bakın. İyi pazarlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.